矢野と申します。よろしくお願いいたします。Good afternoon, and thank you very much for waiting. We'd like to now start the Foreign Press Center's online press briefing. I am Yano. I am a director of Strategic Communications Division, and I serve as a moderator for the day. ロシアによるウクライナ侵略が始まって3ヶ月が経とうとしております。欧米諸国、そして日本は相次いで対ロシア経済制裁を強化、食料・エネルギー価格が高騰し、安定供給をめぐって先行きが不透明な状況が続いております。Nearly 3 months have passed since the Russian invasion of Ukraine region. Western nations and Japan have been making economic sanctions on Russian increasingly harsh, and food and energy costs are continuing to increase as the stability of the supply remains unclear. また、核大国が非核保有国に軍事侵攻し、核兵器の使用を示唆するような事態に懸念も高まっております。今後のウクライナ情勢の進展は、ロシアとの関係はもとより、日本の外交安全保障、さらには政治経済社会にどのような影響をもたらすのでしょうか。There is also a growing concern over a major nuclear power invading a non-nuclear state and indicating the possibility of using nuclear weapons. What effects will the situation in Ukraine have on Japanese relations with Russia and on the Japanese foreign relations, security, and then politics, economy, and society? 本日は欧州政治がご専門で国際安全保障や核政策を研究しておられる鶴岡道人慶應義塾大学准教授にお話をいただきます。Thus, we have invited today Keio University Associate Professor Dr. Michito TSURUOKA, an expert in European politics, whose research topics include international security and nuclear policy, to discuss the situation. まずはじめに鶴岡先生から逐次通訳の時間を含めて約50分お話をいただき、残りを質疑応答の時間とさせていただきます。First, Dr. TSURUOKA will speak for about 50 minutes, including consecutive translation, and then the rest of the time would be used for Q&A session. 質問は外国メディアの方からお受けします。画面下の Q&A から質問を書き込むか、質疑応答の際、画面下の手を挙げるのボタンを押してください。Q&A の書き込みはブリーフィング開始後はいつでも可能です。We receive questions from international media. You can either upload your question through Q&A facility at the bottom of the screen, or use the raise a hand facility that appears at the bottom of the screen during Q&A session. For uploading your questions through Q&A function, you can do that once briefing starts. なお、本日のブリーフィングの資料はございません。本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よし子さんです。Today, there is no presentation material for the briefing, and the interpreter for the day is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは鶴岡先生、よろしくお願いいたします。Now over to you, Professor TSURUOKA. はい、お招きご紹介ありがとうございます。慶應義塾大学の鶴岡でございます。よろしくお願いいたします。Thank you for the introduction. I am TSURUOKA of Keio University. 本日はですね、ロシアによるウクライナ侵略が国際秩序と日本外交に及ぼす影響ということでお話しできればと思います。ですから日々の戦況分析というよりはですね、この広い視点で今回の戦争の影響、そして日本の対応というものを考えたいと思います。Today, I'd like to discuss with you the impact of the invasion into Ukraine by Russia onto international order and the foreign relations or foreign policies by Japan. Therefore, I will be discussing more about the broader context, discussing the current the invasion and the impact to Japan, rather than talking about day-to-day update of the development of the war. はい、でまずはですね、このヨーロッパへの影響というところから触れたいと思います。で、ここに関しては3つ、プーチン大統領にとっての誤算がすでに生じていると思います。First, I'd like to start with discussing the impact onto the order and on European situation. And here I'd like to point out 3 areas which highlight the miscalculation by Putin. 1つ目がですね、このウクライナを
このロシアの勢力圏にとどめておきたいというのが、おそらくロシアの一番大きな狙いだったんだと思います。ただですね、このウクライナがロシアの勢力圏を離れていこうと、この最大の原因は、ロシア自身の行動だったということです。First and foremost, the aim of Russia was to maintain Ukraine within its the area of impact or influence, but rather the Ukraine is now staying away from Russia and moving toward a Western camp, and that is because of the development or initiative taken by Putin. 2014年にウクライナのクリミア半島ですね、ロシアに併合されたわけです。で、それと同時にドンバス地域へのロシアによる介入が始まったわけですね。で、こういったものを見て、ウクライナ人はどんどんロシアから離れていったということです。ですから、ウクライナを失ったのはプーチンだということになります。It was in 2014 that Crimea was annexed by Russia, and then the intervention into Donbass by Russia started ever since. And in view of that, Ukraine started to stay farther away from Russia, because of the action by Russia, and therefore it was Putin that lost Ukraine. で、もう一つがですね、この先週あたりから常にニュースになってますけれども、フィンランドとスウェーデンの NATO 加盟に向けた動きです。で、これも今回のロシアによるウクライナ侵略がなければ、起きていなかったはずの事態ということです。ですから、これは明確にプーチンにとってのまさにオウンゴールだったと言えると思います。And then there is recent development that started to develop since last week. That is the intention to exceed NATO by Finland and Sweden. And in fact, in the absence of invasion into Ukraine by Russia, those two countries would have never thought about joining NATO. And therefore, I would say apparently this is a kind of the own goal, the mistake made by Putin. で、もう一つ、3つ目の誤算がですね、このアメリカとヨーロッパ、さらには日本を含めた G7 というものが結束したということです。これはロシアに対する制裁に関しても、アメリカとヨーロッパの足並みが乱れるんではないか、あるいは日本はあまり制裁に参加できないんではないかというふうに思われていた、あるいは少なくともプーチンはそのように考えていたんだと思います。ただ実際には、ほとんど前例のないほどの米欧の協調、そして日米欧、米欧日ですね、G7 での協調が実現しているということになります。Then the third miscalculation by Putin is about the solidarity among the United States, Europe, and Japan, and eventually G7 countries. And in fact, when the sanction against Russia started to be discussed, there was some speculation that maybe the interest between the United States and Europe may not be perfectly aligned with, or Japan may be unwilling to join such initiative. Well, at least Putin thought that way. But what we are seeing right now is a kind of the unprecedented level of the strengthened sanction that shows the solidarity or unity among the United States, Europe, and then Japan included, and the G7 countries. これらは今までお話した3つはですね、米欧、あるいは米欧日にとっては非常にポジティブなことだったわけです。And all those 3 points, I would say, are quite positive for the United States and Europe, and US, Europe, and Japan. ただ、国際秩序という観点でもう少し視野を広げていきますと、米欧日にとっては必ずしも好ましくない、あるいは意図していない状況も発生しています。But when we broaden our scope and trying to figure out what is going on in terms of the international order, I have to say that the situation is not always positive or favorable to the United States, Europe,
and Japan, or at least we are seeing some unintended impact as a result. その第一がですね、中ロ関係、中国とロシアとの関係のバランスの変化です。で、今までもロシアと中国、もちろん中国の方が経済力は圧倒的に大きかったわけですね。ただ、軍事面ということで言えば、ロシアの方が優位な状況もあったと。ただ、今後はですね、この安全保障、軍事を含めて、中国がより強い立場、中国優位の状況というものが固定化していくんだろうと思います。And also, we are seeing change in power balance between China and Russia. Well, conventionally, if you take a look at the ties between those two countries, for instance, China had a larger economic power compared to Russia, but in terms of military capability, it was considered that Russia was superior to that of China. But now, including the security and military clout, we are seeing that the China is having increasingly upper hand, and seems that such a situation seems to be deeply rooted for now, from now on. この中ロ関係のパワーバランスが中国優位になるというのは、中国にとっては非常にいい話なんですね。ただ他方で、中国にとって一番重要なのはアメリカとの関係ですから、このロシアが本当に瓦解してしまう、崩壊してしまうようなことになってしまうとですね、中国はこの対米戦略という上でロシアを使えなくなってしまうと。ですから、これ中国にとっても、このロシアがこの本当に崩壊してしまうのは困るという状況です。And thus, the power balance between China and Russia shifting more toward the China's superiority or advantage is good for China. However, at the same time, for China, the most important international relationship for China is the relationship with the United States. And therefore, in case Russia falls or demises as a result of this, the current conflict, and then in the context of the strategy toward the United States, China can no longer use the Russia as a card to influence the situation, and therefore China doesn't want to see the fall of Russia. でもう一つはですね、このロシアが本当にどれだけ国際社会で孤立しているのかという問題です。プーチン大統領なんかはですね、ロシアは孤立していないと主張するわけですね。それは半分は強がりなわけですけれども、半分は現実でもあります。And another the factor that we should focus on is whether Russia is really isolated in the international community. Well, President Putin insists that they are never or not isolated at all, and maybe that is because of his the bullish stance toward the rest of the international community. But in fact, at least half of that the statement is reflecting the reality. と言いますのも、このロシアに対する制裁、経済制裁に参加している国というのは、世界の中で40数カ国なんですね。ですから、世界の中に200近く国がある中で考えれば、ごく一部の国ということになってしまいます。The reason for saying that is because if you count the number of countries that impose economic sanctions against Russia, there are 40-some countries out of nearly 200 countries on the globe. And therefore, one can say that it is only a part of the countries in the world that joined the sanctions against Russia. 特にインド太平洋地域においては、この様子見、経済制裁にも参加しないし、ロシアへの批判というのも非常にマイルドなことしか言わないと。そういった様子見の国というのが非常に多いわけです。Especially in the Indo-Pacific region, there are many countries that took the wait-and-see attitude, which is reflected in not joining this action initiative, and those countries tend to limit their criticism against Russia in a rather mild tone. でこれ米欧あるいは日本含めた日米欧としてはですね、
どれだけ多くの国をそのロシア包囲網に参加させられるかということが大きな課題でして努力をしてきたわけです。And for the United States, Europe, and Japan, what they have been striving for is how they can induce more members of the international community into the international ring of containment around Russia or anti-Russian network. しかしなかなかこの試みは成功していません。But so far, their initiatives or efforts are not that productive. ここでやはり問題になるのは、この価値、民主主義とか人権といった価値の問題をどのように扱うのかという問題だと思います。Here, the question is how to handle or treat values such as democracy and human rights. と言いますのも、これが米欧あるいは西側対ロシアという対立の構図として見られちゃうとですね、あるいはこの民主主義対専制主義みたいな対立の構図で見られてしまうと、どうしてもこのアメリカや西側を支持できない国というのは世界でたくさん出てくるということになります。The reason being, if the current situation is viewed as a confrontation between the US, Europe versus Russia, or Western camp versus Russia, or if it is interpreted as the confrontation between democracy versus authoritarianism, then there will be countries that cannot support their initiative by the Western countries. したがってですね、この対立の構図を米欧や西側対ロシアではなくて、国際社会対ロシアというふうにですね、どのように持っていけるのかと、ここが大きな課題、そして焦点になります。Therefore, the major challenge and focus would be how their current confrontation be developed and viewed as the confrontation between international community versus Russia. で、そうしますとですね、ただここにはジレンマが存在します。But then there exists a dilemma. G7 の観点からしますと、この制裁網、対ロ包囲網ですね、これを深くしていくと、そのより強固にしていく、深くしていくという方向性と、この対ロ包囲網を横に広げていくと、これ、どちらをより優先するのかというのが大きな問題、課題です。That is because for G7 countries, which should be given the priority in terms of the international ring of containment and sanction around Russia, in terms of strengthening and deepening it or expanding more widely. で、この2つはですね、やはりトレードオフの関係にあるんで、どちらを優先するかというのを決めないといけないわけです。ただ、これにはなかなか簡単な答えはないんだと思います。That is because strengthening and deepening and the expansion is in a trade-off relationship, and therefore there has to be the priority to be identified between the two. But of course, that is not easy. で、次にですね、この日本の対応ということにお話を移していきたいと思います。Now I'd like to turn to Japan and its response to the situation. この今回の侵略に対する岸田政権、日本の対応は多くの国々、そして日本国内においても多くの人にとって非常に驚きだったと思います。The responses by the Kishida administration or Japan in view of Russian invasion into Ukraine was received by many countries and in fact even by the citizens in Japan with surprise. と言いますのも、岸田政権の今回の対応、特に経済制裁、ロシアに対する経済制裁、非常に厳しいものです。That is because the responses taken by the Kishida administration, especially economic sanctions, were in fact extremely severe and harsh. で、これはですね、特に2014年のクリミア併合、そして2015年のドンバスへのロシアによる介入、この時に日本が取ったロシアに対する制裁、
と比べて非常に差が大きいわけです。Compare the sanctions that were introduced back in 2014 at the time of annexation of Crimea with Russia and the eventual intervention into Donbass by Russia in 2015. Well, compared to sanctions that were adopted back then, the current the sanctions in terms of the level of severity, that is extremely different. 2014年、15年の時の日本の対ロ制裁というのは、ある意味非常にもう名目だけといったような形で、中身は非常にマイルドなものだったわけです。Because back in the time of 2014 and 2015, sanctions adopted by Japan were, I would say, the nominal, so to speak, with a very mild substance. で、これの最大の理由は当時の安倍政権がロシアとの関係の維持、強化というものを非常に重視していたわけですね。で、特に北方領土問題、そして平和条約交渉といったようなものへの悪影響を避けるために、ロシアに対しては、ある意味非常に甘い姿勢を取ったということです。And the major reason behind such a development back then was because of the policies by then administration under Prime Minister Abe. That administration back then focused more on the relationship with Russia and placed the priority onto the negotiation on Northern Territory and peace treaty. And therefore, they wanted to avoid the negative impact to the discussion on those matters. That is why Japan turned blind eyes, so to speak, or took very mild sanctions against Russia back then. それに比べますと、今回の岸田政権の対応というのは非常に、ある意味吹っ切れたようなところがありまして、その今までのこの北方領土問題への悪影響を考慮するといったような発想からは完全に脱却したんだと思います。Compared to that, I would say, looking at the sanctions adopted by current Kishida administration, in a way, Prime Minister Kishida got over and got rid of the impact or shadow by the former administration by Prime Minister Abe. And it appears that concern over negative impact to Northern Territory, for instance, that kind of idea seems to have been left behind. で、今回ですね、岸田政権が強調しているのは、一つにはG7 と足並みを揃えるということです。And this time, Prime Minister Kishida is emphasizing the importance of the good alignment with the initiatives by G7 countries. ただこれはですね、この足並みを揃えるという、G7 と足並みを揃えるということ自体が、なんだか目的かのように言われることが多くてですね、そこは若干問題なのかもしれません。Well, the alignment with G7 policies seems to be the end itself, and therefore it may not be exempt from criticism on that. でただですね、もう一つ非常に重要な今回日本が厳しい姿勢をとっていることの重要な背景があります。で、それはアジアへの影響というものです。But also, I'd like to point out another important factor that affected such a decision by Prime Minister Kishida, or the background of that is about the impact into Asia. 例えばですね、5月5日に岸田総理はイギリスを訪問して、その時にロンドンでスピーチを行いました。For instance, Prime Minister Kishida visited UK on May the 5th this year and delivered a speech in London. その中で彼はですね、総理は今回の問題はヨーロッパだけの問題ではありません。アジアを含む世界の秩序に関わる問題です。誤ったメッセージが伝わり、力による一方的現状変更が万一にも繰り返されることのないよう断固たる決意で行動すると言ったわけです。And in his speech, he mentioned the following, which I'm going to quote.
the invasion of Ukraine is a challenge that is not confined to Europe. It is a matter for the whole world, including Asia. Japan will work together with other nations and take actions with resolute determination so that we would not be sending out the wrong message to the international community, so that using force to unilaterally change the status quo shall never be repeated. この繰り返されることのないよというのは、アジアにおいて繰り返されてはいけないという強いメッセージだったわけです。I would say that this is a strong message which actually tacitly include the fact that the status quo shall never be repeated to use the force to unilaterally change the status quo shall never be repeated in Asia. ですから、この日本においてはですね、さまざまな議論ありましたけれども、このウクライナ危機、ウクライナ戦争が、例えば台湾海峡危機にどのように影響するのかという議論が非常に注目を集めたわけです。And in fact, the current situation and the speech as such led to a major discussion. In fact, what could be the impact of the current crisis in Ukraine onto the possible crisis over Taiwan Strait eventually. 私自身はですね、このウクライナの話がそのまますぐ台湾の危機につながるとは考えていません。Personally, I would not consider that the current crisis in Ukraine would immediately leading to the crisis in Taiwan. ただ非常に興味深いのはですね、このウクライナの話と台湾の話のリンケージというものが、この日本においてこのウクライナ問題への関心の高まりと維持というものに大きな役割を果たしたということです。But what is interesting to me is that the linkage between the crisis in Ukraine and possible crisis in Taiwan led to raising the interest and concern and maintaining such a concern in Japan over the situation in Ukraine. また今日お越しの方の中にはですね、この日本が今年国家安全保障戦略ですとか、防衛計画の大綱という、防衛政策にとって重要な文書を改定するということをご存知の方もいらっしゃると思いますが、この観点でも今回の日本のロシアに対する姿勢というのは非常に重要です。Some of the participants today may be familiar with the fact that this year is the year when Japan is going to revise its security strategy and the defense guidelines. And in that context as well, the responses and the policies by Japan toward Russia are extremely important. というのはですね、この今までロシアに対してこの政治外交上配慮すると。要するにこの北方領土問題平和条約交渉のためにはロシアを刺激しないと。これが日本においては非常に重視されてきたわけです。特に安倍政権において重視されてきたわけです。That is because the relationship with Russia in the context of politics and the foreign relationships received the extra consideration that is in view of the possible negotiation discussion about the territory and the peace treaty. And therefore, it has been considered that it is best for Japan not to stimulate too much Russia. That's been the belief behind the policies by Japan so far, especially under Abe administration. で、このロシアに配慮しなきゃいけないという考慮ですね。この結果として、実は日本の防衛政策にもさまざまな不自由が生じていたんだと思います。I would say that the extra consideration required vis-a-vis Russia resulted in various kinds of inconvenience, so to speak, in developing defense policies by Japan. で今回ですね、このロシアとの関係の考慮というものが、かなりなくなったと
いうことによって、この防衛政策、日本の防衛政策、あるいは防衛体制ですね、ディフェンスポスチャーを考える上での自由度が増したんだと思います。Therefore, now that the Japan doesn't have to pay extra attention and consideration to relationship with Russia, that gave more a degree of freedom for Japan in developing its defense policies and defense postures. 例えば、攻撃能力、ストライクケイパビリティの話というのを日本は今しているところです。For instance, Japan is currently engaged in discussion over strike capability. で、この攻撃用の兵器ですね、例えばミサイルですけれども、これ、中国に対処するために、北朝鮮や中国というのを念頭に、この議論、日本では進められてきたわけです。For instance, the such strike capability includes missile technology, and so far discussion over missile technology has been developed by taking into consideration the possible relationship with China and North Korea. しかし中国に届くミサイルというのは当然ロシアにも届くわけです。But think of the fact that the missiles that have a range of reaching China, then of course it can reach Russia as well. ですからこの観点でこのロシアに配慮しようとすると対中国の防衛政策において必要なことを行うのが阻害されるという懸念があったわけです。Therefore, when extra consideration toward Russia is required, then that the limited the consideration over the development of such a defense policies toward China, even when some necessary means are to be considered for such policies, and at least there was such a concern. で、もう一つですね、日本の対応ということで考えなければいけないのは、この制裁を行うことによる日本国内での経済的コストの問題です。Another major consideration that is required in the context of sanctions is about economic cost burden within Japan. 例えば日本でもエネルギー価格、あるいは食料価格というものがすでに上昇しています。For instance, we are already seeing the rise in energy prices and food prices. もちろんその原因のすべてがウクライナ戦争なわけではありません。Of course, all the reason behind such price hike is not attributable to the invasion into Ukraine. そして今、世論調査ですと、日本国民のこの制裁への支持率というのは極めて高い状況です。So far, the approval rating of the Japanese public toward the sanctions according to the public poll remains quite high. しかし今後を考えたときに、この物価が高くなるというような影響が、さらに拡大する、あるいは長く続いたときに、国民が本当に制裁を支持し続けるかどうか、これは分かりません。But toward the future, what if such a price increase continues and sustained for a long time? Then whether the public is willing to support such policies for sanctions, we never know. 従いまして政府、そしてメディア、あるいは経済界、あるいは私のような専門家含めてですね、やはりどうして日本にとって制裁を行う、ロシアに対して制裁を行うことが重要なのかと、こういった発信というものをもっと強化していかなければならないんだと思います。So in that context, I would say that the government, mass media, business and economy, the business circles, and experts like me should continue to make efforts to better communicate the reason behind the importance of sanctions against Russia. でこの日本は制裁というのは今まで非常にやってきたわけなんですけれども、今後、中長期的、あるいは今後戦争が終わるという局面を考えたときに、新たな課題というものがいくつかあるかと思います。
Thus far, Japan has been maintaining sanctions against Russia, but in the medium to long term, when the conflict or war ends, then that would also lead to another new set of challenges. で、この話の前提になるのはですね、この制裁というのは、この強化する局面、ここにももちろん問題はたくさんあって難しいんですけれども、ただ強化する局面の方が、この制裁を緩和する局面よりも結束を維持するのは簡単だったんだと思います。で、制裁を今後、停戦が実現したような場合に緩和していくと、あるいは解除していくと。この段階でどのように結束を維持するのかと。これは今よりも難しい課題なんだと思います。And the very premise of that discussion is that when you consider the sanctions, it is easier to maintain the solidarity or unity during the phase of further strengthening their sanctions. Of course, there could be various issues, but nevertheless, generally speaking, when it is compared to the phase when the sanctions are gradually eased and eventually lifted, then compared to that, the current phase is more conducive to strengthening the unity among those concerned. What I mean is that once there is a ceasefire, when the sanctions are to be alleviated and eventually lifted, that is the phase when maintaining the unity and solidarity is more difficult. 第一の問題は、この戦争目的です。これに関してコンセンサスがおそらくないんだと思います。The first issue has to do with the objective or goal of the war, and I would say that probably there is no consensus over the goal of the war. と言いますのは、今まではこのロシアに抵抗するウクライナを支援するというような言い方をよく使っていたわけです。That is because so far we have been hearing that the sanctions and unity are there to support Ukraine that resists against Russia. ただ最近ですね、特にアメリカ、ヨーロッパの指導者から聞かれるのは、このプーチンを失敗に追い込むですとか、ウクライナを勝たせると。ですからこれかなり言葉遣いが変わってきたんだと思います。今まではウクライナが抵抗するのを支援するだった。これがプーチンを失敗に追い込むとか、ウクライナを勝たせるというように言葉遣いがかなり変わってきました。But more recently, we are hearing the different rhetoric or the phrases from the leaders, especially from the leaders of the United States and Europe, such as bring Putin to the path of falling, or make Ukraine win the war against Russia. Well, so far, they have been saying that we are here to support Ukraine that is in the resistance. But now we are hearing the different tone of the statement that is to bring Putin down to the path of failure or make Ukraine win. ただ、プーチンが失敗する、あるいはウクライナが勝利すると。これが何を意味するのかと。その失敗の定義、勝利の定義というものは非常に不明確です。And what does it mean when it is stated that Putin should fail or Ukraine should win? What is the definition of the failure or the victory? That is quite uncertain and unclear. で、これをですね、G7 の中でどのようにすり合わせて戦争目的について合意できるのかと、これはかなり喫緊な課題になります。Therefore, it is imperative eminently for G7 countries to come to a consensus or agreement over the goal of the war by harmonizing their views over the current crisis. で、第2の問題は、このプーチン政権が戦争後、停戦後も存続したときにですね、
この戦争犯罪人としてのプーチンといかなる関係を築いていけるのかと、これも非常に難しい問題になります。Then there is another issue that we have to consider, that is, after the war, if the Putin's administration manages to survive even after the war, what kind of a relationship could be sought after or developed with Putin, who is a war criminal? で、このあたりの問題についてですね、日本はこの岸田総理含めて、あるいは林外務大臣もそうですけれども、非常に慎重な言葉遣いをしています。And in this respect, the Japanese leaders, including Prime Minister Kishida and Mr. Hayashi, Minister of Foreign Affairs, they are extremely cautious and prudent. で、これはですね、本当に慎重なというのが、この今通訳でプルーデントという言葉使われましたけれども、プルーデントだから慎重なのか、あるいはそのプーチン後、あるいはこのプーチン体制を崩壊させるということまでは考えたくないということなだけなのか、このあたりはまだわからないところです。あまり見えてきません。And whether they are really whether they are prudent because they are prudent, or because they don't have to think about the situation when Putin fails or when Putin is driven out of power, which kind of mindset that is held by those leaders, it's unclear yet. 少なくとも言えることはですね、日本としてはこのプーチン体制の崩壊まではコミットしていないということだと思います。At least it is safe to say that the Japan is not committed to strive for or aiming at the demise or fall of the Putin's regime. 先ほど少し制裁の緩和というお話をしましたけれども、おそらく今はまだ制裁を強化する段階、フェーズなんだと思います。I mentioned earlier about the phase of easing the sanctions, but I would say that we are still in the phase of further strengthening the sanctions. しかしですね、これ停戦協議というものが、今後行われ、またその停戦協議と、一緒なのか別なのか別として、そのロシア軍の撤退、ウクライナからの撤退という協議が行われるときにはですね、ロシア側が条件として、その撤退への条件として、制裁の緩和や解除を求めてくるのは確実だと思います。That is, once a ceasefire consultation starts together with or separately about the consultation or discussion over withdrawal of the Russian forces, it is the clear and certain that Russia demands the lifting or easing sanctions as a condition. その時にですね、まさに G7 の結束、そして G7 とウクライナとの間の結束というものが試されることになります。That's when the unity and solidarity among G7 countries and the solidarity between G7 and Ukraine would be tested. でこのどういった条件で制裁を緩和していくのかということのこの頭作りといいますか、この準備ですね。これは今の段階ですでに始めなければいけないんだと思います。So, what sort of conditions should be considered if the sanctions are to be eased or lifted? At least those concerned, the leaders, have to be mentally prepared for being engaged in such a discussion, and such preparation has to start now. で、最後にもう一点触れたいと思います。それはですね、このプーチン体制が崩壊、あるいはクーデターといったようなものでプーチンが追放されるといったようなことへの期待が一部で議論されている、この問題についてです。And there is one more point that I'd like to discuss before concluding today's presentation. That is about some expectation that is voiced by some quarters about
the fall of Putin's regime or coup d'etat resulting in expelling Putin. しかしですね、たとえプーチン、今回の戦争もちろん、プーチン大統領が決めて、でプーチンがいなかったらおそらくなかった戦争なんだとは思います。Of course, it is Putin that decided to start the current war. Therefore, if he were not there, then the war would not have been started. その意味では、プーチンを排除したら問題が解決するという考え方自体は、かなり真実なんだとは思います。Therefore, I would say that it is very close to the truth, the fact that if Putin is eliminated, then that would help resolving the current situation. しかしですね、じゃあプーチンの代わりに登場する指導者というのはですね、本当に西側寄りな指導者になるのかというとですね、それはかなりの希望的観測ということなんだと思います。But in the event that Putin is replaced by the successor, whether the succeeding leader is he or she going to be pro-Western world, I would say such a view, such a hope is too optimistic. で、このようにですね、このロシアが民主化したりしてですね、よりヨーロッパの普通の国みたいになると、リベラルデモクラシーをですね、確立すると。で、こういう期待というのは、冷戦後、ソ連崩壊後にもあったわけですね。で、ただ、そういった期待は、ことごとく幻滅に変わってきたというのが、この現実です。Well, the democratization of Russia and Russia becoming one of the members like Western world, or the Russia going to embrace liberal democracy. Well, such hope did exist back in the time of the end of Cold War and the demise of USSR, but such hope was such hope never turned out to be true. 例えば20年ちょっと前ですね、プーチンさんが登場したとき、このドイツ語もできる、そして若く合理的な指導者としてですね、プーチンへの期待というのは、特にアメリカ、ヨーロッパで急激に高まったわけです。Remember the time a little bit more than 20 years ago when Putin came to power. He was known as a leader that can speak German, and he was young, and he was considered to be quite reasonable and logical, and therefore the expectation started to be heightened, especially in United States and Europe. しかし20年後、結果はこのありさま、まさに今我々が見ている通りなわけです。But 20 years later, look at where we are. で、その間もですね、ポーランドですとかバルトの人たちは、ロシアはロシアだと、ロシアは変わらないよということを言い続けてきたんですね。And even during that time, the countries like the Baltic countries and Poland kept on saying that Russia would never change. Russia is Russia. ですから今回ですね、もしプーチン政権が終わったとき、倒れたときですね、また同じような、この勝手にイリュージョン、期待ばっかり高まって、で、また10年後、20年後に幻滅に終わると。このサイクルをもう一回やってはいけないんだと思います。ただ、これをどうやって防ぐかというのは、実は我々にとってかなり大きな課題だと思います。Therefore, suppose that the Putin's regime would fall this time, but we should not, we should refrain from having a excessive expectation, hope, or even illusion toward the succeeding administration. And then 20 years later, think of the fact that we may be disappointed once again. So the question is how we can prevent that kind of disillusion or disappointment, but that is extremely difficult. その観点で日本のロシア観というのは、若干もうちょっと冷めていまして、プーチンに対してもそこまで、日露関係で若干期待高まっちゃった例はありますけれども、
このロシアという国がこのリベラルデモクラシーになって、我々と一緒になるといったようなイリュージョンっていうのはですね、日本はアメリカ、ヨーロッパに比べると、比較的今までも抑えられてきたのかなとは思います。Well, I would point out that the views held by Japan toward Russia, even with the advent of Putin administration, I would say Japan was more objective and calm, so to speak. Well, there was some the increasing expectation between Japan and Russian relationship, but whether the such high level of expectation as those held by the Western world, that Russia would become a country to embrace global democracy, I would say that such expectation in Japan was somewhat subdued. はい、それではとりあえず私の方からお話はこれで終わりにしたいと思います。質疑応答よろしくお願いいたします。This concludes my presentation, and I'm looking forward to taking questions from the audience. 鶴岡先生、どうもありがとうございました。ロシアによるウクライナの侵略が国際秩序、そして日本外交・安全保障に及ぼす影響など、非常に分かりやすくご説明いただきまして、どうもありがとうございました。それでは、これから質疑応答に移りたいと思います。Thank you very much, Dr. TSURUOKA. You explained to us about the impact of the current invasion by Russia into Ukraine, the impact onto international order, diplomacy, the foreign relations, foreign policies, and security of Japan. You gave us a very clear picture about those aspects, and now I would like to move on to Q&A session. 質問は外国プレスの方からお受けをします。質問がある方は画面の手を挙げるのボタンを押していただくか、Q&A に書き込んでください。私が指名した方はマイクのミュート解除を確認した上で、お名前とご通告を述べてから質問してください。And we take questions from international or foreign media, and please utilize either raise a hand function or the upload your questions through Q&A function. And when your name is called by me, then please make sure to unmute your microphone and state your name and affiliation before asking a question. はい、それではですね、まず事前にいただいた質問から、ご紹介をさせていただきます。Let me introduce the question that we received beforehand. ブラジルの、レディオセナードの、ホセ・フィリオさんからです。This is a question by Jose Filio from Radio Senado, Brazil. What will be the alternatives for replacing Russian coal and LNG in the event of retaliation after the Japanese sanctions? 日本が制裁措置を講じた後、ロシアがもし報復してきた場合には、石炭や LNG、ロシアに代わる供給源、代替先としてどういうものがあり得るんでしょうか。はい、ありがとうございます。このエネルギーの話、今日触れられませんでしたけれども、日本はこの石炭の禁輸というものに加えて、石油の段階的な禁輸にもコミットしたところです。Thank you for your question. I didn't have a time to touch on the energy situation. In fact, Japan made a commitment to ban on import of coal from Russia, and also committed on the approach of banning the oil to Japan. この問題については日本の中でもかなり意見の対立があると思います。I would say that on this matter, there are the different or diversified views within Japan, some the conflicting or the confronting with each other. 例えば一方ではですね、このエネルギー安全保障のために、このロシアへの依存を続けるべきだという声があります。で、この前提にはですね、このエネルギーにおいて中東に依存しすぎることが日本のエネルギー安全保障上良くないと。だからこそこのロシアというもの、ロシアからエネルギーを輸入するというのを増やそうとしてきたと。これは日本の政策だったわけです。
On one hand, there is a view that Japan should continue to maintain its dependence on Russian energy in terms of the energy security. That is based upon the assumption that because for energy security, it is not desirable to increase too much dependence on the oil or energy coming from Middle East. That is why, as a policy, Japan has been increasing import from Russia. しかしですね、このような、ウクライナであのようなことをする国に依存し続けることが、本当に日本の安全保障にかなうのかということが一つと、あともう一つはですね、このさまざまな制裁が行われていく中で、企業にとって、このロシアとビジネスを続けることのコストが上がっていると、この2つの問題があります。But then, to such a view, I'd like to point out the fact that it is really the wise for Japan to continue to depend on Russia when we witness what they have done to Ukraine. So is it really worth or the wise to continue such a policy in the context of security? And also, as sanctions are in place and kept there, the cost of doing business in Russia for companies is increasing. ですから、これ権益サハリン1、サハリン2というですね、この採掘の権益の問題というのは一つあるわけで、それを維持したいというのが政府の方針なんですけれども、他方で、この調達ですね、これどこから石油を買うか、どこからガスを買うかというのは、それぞれの会社の民間企業の判断ですね。ですから、その政府として権益を維持したいという話と、民間企業がどこから調達するかという調達の話と、この2つは実はかなり異なる性質の問題なんだと思います。Therefore, the government intention is to maintain the exploration interest or right of Sakhalin 1 and 2. On the other hand, I would point out that it is up to the private business to make a decision as to where to source, where to get the supply of oil and energy. So it is all up to their business decision. And those two are completely different in terms of the nature. ですから、このすべてが政府の制裁という政策によって決まるわけではないということ、重要だと思います。What I mean is that not everything is determined by sanctions by the government, and that is important. 例えばですね、シェルですとか BP、エクソンモービルなんかがロシアビジネスから撤退する決定をしたわけですね。で、この撤退の決定したときには、まだエネルギー分野っていうのは制裁の対象ではなかったわけです。ですから制裁されていないのに撤退を決めたということですね。For instance, companies like Shell, BP, and ExxonMobil, they made a decision to leave Russia in their business. But remember the fact that when such a decision is made by them, back then, the energy was not included in the list of sanctions. So despite the fact that energy was not subject to sanctions, those companies made a decision to withdraw from Russia. ですから、日本企業ですね、この政府の判断を待つという部分、そういうことを言う人もいるわけなんですけれども、やはりその民間企業は民間企業として自分たちの利益に基づいて、どこから何を買うのかというのを本来決めるということなんだと思います。So some suggest still that the Japanese companies should wait for decisions made by the government, but in principle, I would consider that it is up to the businesses, the companies, to make a decision to get the supply from where, according to their business interest. で、最後にもう一点はですね、この日本にとって石油と天然ガス、このロシアへの依存度というのはヨーロッパと比べて非常に低いんですね。ですから、この天然ガスで言っても 9% 弱ということでして、このヨーロッパに比べると、その他の輸入供給元に切り替えるというのは少なくとも理屈で言えば
ヨーロッパに比べれば簡単だということです。If I may add, before leaving this question, for Japan, actually, the dependence on Russia in terms of oil and LNG, that is far lower compared to the dependence by European countries. For instance, in the case of LNG, less than 9% of LNG is coming from Russia. And therefore, at least according to the logic, it is easier for Japan to change its the sourcing for the energy compared to European countries. ただ、ロシア以外のですね、供給元、これが今逼迫してますし、日本とヨーロッパ、あるいはその他の国との間で、取り合いのような競争が、激化しつつあるというのは現実です。Having said that, though, I have to say that the supply is getting extremely tight when you try to get the sourcing or the procurement from countries other than Russia. And therefore, we are seeing increasing competition among countries like Japan, Europe, and other countries over getting alternative supply. ですから、ヨーロッパの一部なんかではですね、この本音の裏の話としては、この日本までロシアから天然ガス禁輸にしちゃうと、この中東とかで取り合いがさらに激しくなるということで、ですから日本はロシアからそんな量も多くないんで、天然ガス買い続けた方がヨーロッパの利益になるみたいな声はですね、裏の話としては時々聞かれるわけです。ただこれはですね、ある意味本音の裏の話ということなんだと思います。And actually, despite the assumptions or despite the premise that is embraced by European countries, some say in the background that if Japan also decides on banning the import of LNG from Russia, then that would make the competition over supply from Middle East even more intensified, and therefore, because Japan is buying just a small amount from Russia, why not keep on buying from Russia for LNG? That would make the situation of Europe more advantageous. Well, that's a kind of the frank, candid, off the record kind of talk by European countries. はい、以上です。ありがとうございます。それではですね、次にQ&A に寄せられたブルームバーグのレイノルズさんからの質問を紹介します。Next, I'd like to move on to the question raised by Ms. Reynolds of Bloomberg. The conflict has caused a rise in food prices. Is food security a risk that Japan should be taking more seriously? 今回の紛争で食料価格も値上がりしております。で、日本もこの食料安全保障というのをもっと真剣に捉えるべきではないでしょうか。はい、その通り、非常に深刻な問題だと思います。Yes, you're exactly right. And in fact, this is really a serious situation. 特にこのウクライナからの穀物の輸出と、これをいかに再開するかと、これは日本のみならずですね、世界にとって重要な課題になっています。Especially how we can manage to resume the export of grains from Ukraine. That is a major challenge for Japan and the rest of the world. そのためですね、G7 の、先日の G7 の外相会合でも、この話はかなり重点的に取り上げられたわけです。That is why this was discussed extensively during G7 foreign ministers meeting. 特にオデーサの港の機能ですね、南部のオデーサ、黒海に面した南部のオデーサですね、港の機能をいかに復活させるのかと。で、これはこの世界の食料供給にとっても重要なんですけれども、それ以上にウクライナのこの経済的な崩壊をいかに防ぐのかと、ウクライナ経済をいかに維持するのかという観点でも極めて重要です。Especially
let's take a look at the Odessa, that is the port located at the south of Ukraine, facing Black Sea. How the port's function is restored. That is important, of course, for the rest of the world, but at the same time, it is more important for Ukraine in order to maintain its economic activities. この黒海の今、ほとんど海上封鎖状態なんですけれども、これをいかに解いていくのかとですね、これは相当真剣に、そして緊急の課題として考えなければいけないと思います。Especially because the Black Sea is currently under complete block, how that blockade could be lifted, that is the imminent the imperative for the world to consider in a serious manner. これ海運のルートですね。この場合によっては軍事的に守るといったようなオペレーションというものも考えなければいけない時期に来ているんだと思います。In fact, it may be that we are now at the juncture of considering the shipping line operation utilizing a Black Sea under protection and girding by the military forces. ただなかなか現実には話は進んでいないところです。But I have to say that in reality, such consideration is making a little progress. はい、以上です。Thank you. ありがとうございます。それでは、今のところ手が挙がってないようですので、プレスセンターの小田真理議長、お願いします。Thank you very much. And for now, we are seeing no hands from the audience. So I'd like to ask Mr. Kodama, President of FPCJ, to take the floor. 鶴岡先生、まずは本当に今日のお話ありがとうございました。どうしても私、皆さんもご関心あると思うので、2つ質問をさせていただきたい。1つは NATO の拡大、もう1つは日本外交、建前と本音という違いはあるかもしれません。それについてです。Thank you very much, Dr. TSURUOKA. I'd like to ask two questions because I'm sure that those two questions are also the point of interest by the audience as well. First is about the expansion of NATO, and the second is about the foreign policy of Japan, its principles and reality. NATO の拡大で、先生は先ほどスウェーデンとフィンランドが NATO に加盟申請をしたことについて触れられました。そしてそうなると、あと EU 加盟国ではオーストリアとアイルランドとキプロスとマルタの4カ国のみが引き続き NATO の外で EU のメンバー国ということになるんですけれども、仮に仮にです、もちろんトルコの今エルドアンが例のテロリストの問題でその両国の加盟申請にビートをというふうに言ってますけれども、このトルコの反対というのがどれくらい現実味があるのかどうかということと、もう一つ、仮にスウェーデン、フィンランドが入った場合によく言われる EU の戦略的自律性とストラテジックオートノミーということを言われるんですけれども、そういうことなのか、それともEU の、私も報道をフォローしてるんですけれども、一つの説にそうではなくて、むしろヨーロピアン・ネイトというウェイトを EU の重みが NATO の中で増すという見方もあるようですけれども、その辺について先生のお考えを伺えたらと思います。Well, about the expansion of NATO, you touched on the application for succession made by Sweden and Finland in your briefing. And if you take a look at the members in EU, there are 4 more countries that are yet to be the members of NATO: Austria, Ireland, and Cyprus and Malta. And right now, there is a kind of strong opposition by President Erdogan of Turkey, saying that is because of the terrorist concern, and therefore he is willing to make a veto in case of discussing such an accession discussion. And I'd like to know whether their opposition by Turkey
to what extent it is realistic in blocking the accession request by those countries. And as I am following the reporting by media, some say that with the Finland and Sweden joins, then that would lead to strategic autonomy of EU. But others also say that that is simply increasing the weight of EU within NATO, making NATO as a European NATO. What is your view on this? もう一つもよろしいですか。ありますか。はい。すいません。簡単に、もう一つは、今年の1月、岸田総理が施政方針演説で大変興味深い、私は標語を使われた。それは、新時代リアリズム外交という言葉を使われて、しかし私は個人的には大変驚いたのは、そのトップに普遍的価値重視の外交と。通常であれば、リアリズム外交というのは、いわゆる国際政治のパワー、イントレスト、それからバリューの3つの中で、パワーとイントレストを重視するんであって、バリューというのは、より軽くというふうに我々は勉強してきたんですけれども、それはだから、その意味はまさに、英語で言うとノーマティブリアリズムということもあると思いますけれども、つまり規範の重要性と国際政治における日本外交の重要性というのを少なくともこれまでよりは重視するという、非常に明確な宣言ではなかったかという気がするし、まさにそれが図なくも、あるいは図らずも、このウクライナ問題、ロシアのウクライナ侵攻ということへの日本外交がまさにこの施政方針演説といったことが試されているというか、そういうようなことが言えるかと思うんですけれども、その辺について先生はどういうふうに評価、あるいはされておられるかということでございます。And if I may, I'd like to also explain about the second question that is related to the policy, the statement or the speech made by Prime Minister Kishida back in January. He mentioned the new ages or new eras of realism diplomacy. And then he also added that there he would place the focus on the universal values. And that struck me because I used to learn that when we talk about the realism, it is a power and interest over value that would be emphasized when the realism is emphasized in diplomacy. So I took it as a kind of declaration to focus on normative realism. But now that declaration or statement seems to be coming to the time of the testing, that is the moment of truth, so to speak. What he stated in his speech by Prime Minister Kishida in the advent or in the wake of the invasion by Russia into Ukraine. And what is your observation? What is your view? What is your take on this? はい、ありがとうございます。まず一つ目の NATO 関連の方からお答えします。トルコの反対の話ですね。フィンランド、スウェーデン、NATO 加盟に対するトルコの反対と。これはもちろん駆け引きの材料ということはありますけれども、トルコはやはり非常に真剣なんだと思います。Thank you for questions, and I'd like to first answer the question related to NATO, and it's about the opposition by Turkey against Finland and Sweden. Of course, that could be viewed as the kind of the bargaining tool, but I would say Turkey is in fact very serious. 特にトルコの方にはですね、この問題ずっとクルドの問題ですね、あるいはその PKK、クルド労働者党の話ですけれども、この問題でトルコはずっと提起しているのに、ヨーロッパの一部の国がなかなか真剣に取り合ってこなかったと。で、そのことへのフラストレーションというのはトルコ側にはかなりあると。これは事実なわけです。Especially from Turkish point of view, they have been always trying to raise a question related to Kurd and PKK, but to that, at least part of European countries did not pay serious attention to that issue.
and that resulted in accumulated frustration on the part of Turkey. ですから今回この問題提起はかなり本気だとは思いますけれども、ただ他方で一応トルコ側もですね、この加盟を阻止することが目的なんではないという説明はしているわけです。So I would say this time Turkey is very serious in opposing against the accession, but on the other hand, the Turkey is also explaining that their goal is not to block accession. ですからこれ NATO においてはですね、このトルコ関連あるいは他の問題もそうですけれども、さまざまな問題が起こるわけですね。で、そうしたときにそれをどのように交渉によって解決していくのかと、まさにここにNATO の真価があるし、まさにその NATO の真価が問われるということなんだと思います。ですから今後の交渉を見守るしかないのかなというのが現状です。Well, not limited to Turkey's situation, but in fact, in other contexts as well, NATO has been always and is going to face the series of different kinds of challenges and issues, and therefore it is all up to NATO in resolving those issues, challenges by way of negotiation. And in fact, that's where the value of NATO would be tested. And all we can do is just to continue to watch the development. で、もう一つEU のストラテジックオートノミーとの関係ですけれども、これやはりフィンランドとスウェーデンの NATO 加盟の決断というのはですね、これ安全保障では EU だけでは必要な安全保障を得ることができないと。そういう判断だというふうに理解することができるんだと思います。And about EU's strategic autonomy, the reason behind the decision by Finland and Sweden this time is because they concluded that the EU alone cannot help them protect them in the security context. その安全保障環境が大きく変わってしまったわけですね。で、そうした中で EU だけに頼るわけにはいかず、やはり NATO が必要になったということです。What I mean is that the security environment surrounding EU has changed drastically, and therefore they realize that they can no longer rely solely on EU for security. They thought that they have to exceed NATO for security reason. ただ重要なのはですね、このフィンランド、スウェーデンが NATO に入れば、フィンランド、スウェーデンが利益を受けるわけですね。ただ、それと同時に NATO が強化されるわけです。ですから、フィンランド、スウェーデンというのは単なるお荷物ではないということなんですね。これを我々よくセキュリティプロバイダーと言いますけれども、まさにそのセキュリティプロバイダーだからこそ、NATO はそれらの国々、フィンランド、スウェーデンの加盟を歓迎している、強く歓迎しているわけです。But what is important here is that of course, Finland and Sweden are going to be beneficiaries once they join NATO. But at the same time, NATO is going to be strengthened, and therefore those two countries are not viewed as a burden for NATO. So what is called the security provider, because of that, NATO welcomes Finland and Sweden. 岸田政権の新時代リアリズム外交、これ私もこの言葉遣い自体非常に興味深いと考えています。And about the phrase by Prime Minister Kishida about the realism diplomacy in new age or new era, that phrase to me is also very interesting. 特にご指摘されたように、このリアリズムと言いながら、最初の項目が価値の問題だと。これは、確かに若干不思議な印象もあります。And especially as you pointed out, although it is stated as diplomacy of realism, the very first item is about the value. And therefore, I would say that that's a kind of strange or very interesting.
で、ただこれをですね、どういうふうに理解するかということで考えると、これもご指摘の通りだと思いますけれども、やはりこの価値というものが重要になってくると、この価値の問題というのが直接日本の安全保障に響いてくると、影響してくると。でそうであれば、この価値を守るということが、日本の安全保障を守るということに直結するんだと、そういう理解が示されているのかなと考えています。And the question is how we can interpret that the phrase. And as you also pointed out, I would say that when the value has become important, then that value would influence security. Therefore, to protect the value is tantamount to protecting the security. I think that's how this is understood or interpreted. ただですね、今回ロシアに関しては、このかなり価値という側面でも、価値というものも重視して、制裁を強化してきたわけです。ただ、他の問題に関して、今の政権がどこまで価値を重視しているのかと。これは残念ながらまだ見えてきません。特に中国やミャンマーの問題に関して、価値をどれだけ前面に出すかと。ここはまだ見えてこないところです。And in fact, in the context of the development with Russia, the sanctions have been imposed with increasing harshness because of the priority and values. But what about the other challenges, issues, whether the government would continue to keep the value as the main part or mainstay of making a decision? That so far it's not clear. I have to say, for instance, in the case of the China and Myanmar, to what extent a government is willing to put forward value as a reason behind some actions, intentions, it's yet to be seen. 例えば人権制裁みたいな議論ですね、日本版マグニツキー法みたいな議論も、今このウクライナの話もあってですね、なかなか議論も進まない状況にありますし、あるいはこのミャンマーに関してはですね、このウクライナの避難民はかなり広く受け入れるのに、ミャンマーからの難民に関しては、この難民認定も厳しいままだと、そういった批判もあるわけですね。ですから、この人道問題というものに関してですね、このどのように、この今、ウクライナやこのウクライナ戦争に関して日本が新たに始めたですね、こういう避難民の受け入れみたいな話と、こういったものが今後、他のケースにどのように適用されていくのか、あるいは他のケースに関する意思決定、政策決定にどういう影響を及ぼしていくのかと、このあたりは今後注目していかないといけないと思います。What I mean is the sanctions in the context of the humanitarian values, like a Japanese version of the Magnitsky Law. But because of the situation, recent development in Ukraine, discussion has been somewhat suspended. And also, we have seen that Japan was willing to accept refugees from Ukraine, but when it comes to refugees from Myanmar, even the designation as refugees is hard to get in the case of Myanmar. And so, based upon the humanitarian values and consideration, this time Japan decided on various measures for Ukraine and decided to receive refugees. But whether the similar the initiative would be also repeated in other cases, or whether the current the decision would produce any impact onto future government decision, that's something that we should continue to monitor closely. はい、ありがとうございます。ありがとうございました。Thank you. ありがとうございました。それでは手を挙げておられる AFP の檜山さん。Well, I see a hand raised by Hiyama-san of AFP. 聞こえますでしょうか。はい、聞こえますでしょうか。Can you hear me? Yes. よろしくお願いします。AFP の檜山と申します。はい。ですね、ちょっと
ウクライナ情勢というのとから直接は離れてしまうんですが、もし先生にコメントいただければ、国際情勢ということでコメントいただければと思って質問させていただきます。バイデン大統領来日されます、そしてクアッドに臨まれます。今回の、一連の訪日とそのクアッドの外交で、どのようなテーマが想定され、どのような成果を持ってですね、これを成功に終わったというようなことに位置づけてくるというふうなことをお見立て伺えればと思います。クアッド、中国政策の延長ということは理解した上での質問ですけれども、これがアジアをメインとしたことになるのか、それとも台湾問題などでそのウクライナとパラレルが引けると思うんですけれども、そのようなことも力点が加わるというふうに想定されるか、その点が1点質問です。あと、質問大きく2つお願いします。2点目がですね、クアッドというのが例えば NATO や日米同盟のようにしっかりとしたインスティテューションではないと思うんですね。もうちょっとルースな、ベイグな感じのグループだと思っています。こういったグループがですね、国際情勢がこういった混沌としているときに、どういった役割ができるのか、IPF のような経済 TPP じゃないけれども、それに似たようなものが話題に出ているようですけれども、こういったインスティテューションでない外交の枠組みがですね、実際どういう役割、どういうことができるのかというのをちょっと一般論でも結構ですので伺えればと思います。あと追加的に伺えればですけれども、インド、日本がですね、どのようなことをこのクアッド外交で得ようとしているのか、特にモディ首相、ここのところ欧州のリーダーと、外交をされて、ミーティングをされて、成功裏に終わっているように見えますけれども、この辺について今回の訪日とクアッドで何を得ようとしているのか、お伺いできればと思います。Thank you very much. I am Hiyama of AFP, and my questions are not directly related to Ukraine, but this is about the international the situation, and I'd like to ask your views on the following 2 points. The first, the President Biden is going to visit Japan, and he would attend various meetings, including Quad. And what sort of subjects or themes would be taken up at those discussions, and what kind of results outcome are they after, and to view it as a success? I'd like to hear your views and expectation. And in fact, the Quad, in conjunction with the China policies toward China, whether the Quad discussion would be geared more toward the Asian context, or whether because of the comparison with the situation in Ukraine, whether Taiwan situation may be also included in the scope. And another question is again about Quad, and compared to NATO and Japan-US alliance, I would say Quad is not the solidly established institution, but rather it is a kind of vague and loosely organized group of countries. And when the international situation is so increasingly complicated and confused, what can such a loosely grouped countries can achieve? Some say that they are also interested in discussing IPF, something similar to TPP, but in general, I would appreciate if you can tell us about your views about what kind of role they can play in the current international circumstances. And as a follow-up to that question, as India is going to join together with Japan in such a discussion, what kind of objective do you think India has identified? For instance, Prime Minister Modi has met with the series of European leaders recently, and it seems that he has made a kind of success, but what kind of the result is India after in joining such a discussion?
はい、ありがとうございます。クアッドも日印2つに二国間関係もですね、この、インドがこの対ロ包囲網に加わっていないということが、一つ要素としてあると、問題として発生しているというのは事実ですけれども、ただ、クアッドも日印関係もですね、別にそうすべてがロシアの問題でもないし、すべてがウクライナ絡みでもないと。ですから、アジェンダは広いんですね。このロシアの問題でのインドの立場によって、クアッドや日印関係が阻害されるというのは防がないといけないんだと思います。Well, whether it is about the Quad or Japan-India relationship, there's some say that at least as one concerning element or issue that the India has not joined the anti-Russian network. That is a fact, but yet whether it is Quad or Japan-India relationship, the agenda at those the frameworks are not limited to Ukraine or Russia. In fact, I would say they have the wide range of issues on the agenda. And what we have to consider is that we have to prevent the situation where, because of the posture attitude of India and the current the development, the Quad or Japan-India relationship, the advance of progress is the blocked or influenced negatively. Such has to be prevented. ただ、その上で申し上げますと、やはりこの今回のウクライナ戦争への立場の違いというものはですね、やはり、特にアメリカ、ヨーロッパにおいてはですね、インドというのは本当に価値を共有する国なのかと、そういった問題を提起してしまったのは事実です。Having said that, though, yet in the context of the war in Ukraine, the difference of positions, the policies that were made so clear so that especially countries in Europe and the United States, they did raise a question as to whether India is really a country that shared a common value with them. ただ、対ロ政策に関してさまざまな違いがあるというのはですね、これ日本だって今回のウクライナ戦争より前はですね、この多くのヨーロッパ諸国やアメリカと異なる対ロ政策を維持していたわけです。ただ、その中でも日米関係は協力が進み、日欧協力もずっと進めてきたわけです。But if you are to point out differences in terms of the policies toward Russia, and then think of the fact that before the war in Ukraine, Japan also took a somewhat different the policy priorities compared to Europe and the United States. And yet, despite that, the cooperation between Japan and the United States has advanced. And so having the relationship between Japan and Europe. はい、ただ、その上でですね、このクワッドで何ができるのかという、このクワッドに対する期待についてはですね、やはりだいぶ下がりつつあるというのは現実なんだと思います。And yet, when it comes to expectation toward Quad and what they can achieve or what they can do, I have to say that expectation has been somewhat calmed down. 今までもこのクアッドはですね、本来は安全保障の枠組みとして始まったはずだったわけですけれども、この経済的な部分が非常に増えてきたわけですね。もちろんワクチンの協力なんかは重要ではあったわけですけれども、安全保障協力をこれ以上できないから、他のアジェンダを強調したという側面も否定はできなかったんだと思います。And in fact, Quad started as a framework for security. And then we started to see increasing number of elements related to economy. And that included a cooperation in vaccine under current pandemic. And that was also important. Yet, one has to realize that because there was a limit to what could have been achieved security cooperation, the agenda had to be expanded to include other areas.
最後に制度化の話で、このルーズな、非常に弱い、緩やかな枠組みというのが、国際社会でどういう役割を果たせるのかと。これの一番の先行事例は G7 だと思います。Lastly, about the role and function of such a loosely organized framework can play in the international community, I would say the prime example has to do with G7. G7 は基本条約もなければ事務局もないわけですね。Under G7, there is no basic agreement or convention, nor the secretariat. ただそれでも本当に必要な時には非常に活発に活動すると。で、特に去年から今年にかけてのこの G7 の活躍ぶり、活発な活動というのは目を見張るものがあるんだと思います。Despite that, whenever there was a need, then they became very active, and especially since last year to this year, the high level of activity under G7 that is quite noteworthy. 昨年はイギリスということ、イギリスが議長国だったわけですね。ブレグジットの後、イギリスが国際社会において何か役割を果たすという観点で、イギリスも相当真剣にこの G7 議長国の立場を使ったと、活用したと。で、今、ドイツですけれども、これはこのウクライナ戦争があるということで、ドイツも相当真剣に G7 のリーダーシップを取っていると。で、来年は日本なわけですね。ですから、ここでどういったことができるのかと。ですから、もう議長国にかかっている部分って非常に大きいんですね。ですから、これは緩やかな制度だからこそ、議長国の裁量というものも大きくなると。ですから、これ、生かすも殺すも議長国次第ということだと思います。Last year, it was the United Kingdom that served as the chair of the host of G7. And in the wake of Brexit, the UK tried to take the use of the opportunity in demonstrating its role in the international community. This year, it is Germany that is going to be the host, and therefore, they have already shown their high level of leadership in the crisis in Ukraine. And next year, it is Japan. So what can such a loose framework achieve? It is all up to the host nation, the other country with the chair of such an organization that can produce a result. So because it is so loosely organized, it is up to to a great extent, the discretion of the host nation. ですから、クアッドもまさにそうでして、これをどのように使っていくかというのは、加盟国次第ということになります。And same applies to Quad. How this is going to be utilized, that is all up to the member states. はい、ありがとうございます。Thank you. はい、ありがとうございます。それでは予定の時間も過ぎておりますので、他に質問がないようですので、これで本日のブリーフィングが終了とさせていただきたいと思います。鶴岡先生には大変お忙しい中、長時間お時間いただきまして、大変興味深いお話を伺うことができました。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very much. It appears that there is no further questions, and therefore we'd like to bring an end to today's briefing. To Dr. TSURUOKA, thank you very much for your very interesting and productive discussion for a long time, despite your busy schedule. ありがとうございました。Thank you. 先生、ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。